D'Europe ou bien d'Asie comme des Amériques, chaque Saint-Valentin, aussi différent soit-il par son nom ou sa coutume propre, désire être le seul, l'unique. Peut-être l'ange gardien qui veille sur les amours. Pourquoi pas Cupidon ou Eros qui réveille l'amour d'un cœur qui fut un jour enlevé, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Écoute la vraie histoire de Saint-Valentin dans la quête de cœur désir, qui est peut-être la tienne, après la vidéo. Balance, balance, ça bouge, ça bouge. Pour cette Valentin 2021, il y a quand même 2 cartes d'épée, une carte de coupe, il y a un passage difficile là, une transformation. Peut-être allez-vous résoudre beaucoup de conflits, vous êtes peut-être dans la souffrance, on voit quand même une personne à terre qui est blessée. Il y a une idée aussi de faire des sacrifices, de prendre des décisions peut-être difficiles pour vous, Balance, sur le plan affectif pour cette Valentin 2021. Mais en même temps, il y a une idée de résolution de conflits, de trouver des solutions à vos conflits et de trouver la force de triompher sur, entre guillemets, un ennemi, c'est-à-dire l'ennemi de vos souffrances peut-être. Alors, il y a quand même, attention, une revanche en vue, là. Avec ce 5 d'épée, on est un peu revanchard. Hein. On est une balance revancharde. On est dans l'idée que, eh bien, on a mené une bataille. On va réaliser, comment pourrais-je dire, ces objectifs amoureux. Il y a une idée, là, de dispute qui a été fait, de conflit amoureux, vous étiez à terre, vous vous êtes relevé maintenant. Hein. Il y a une idée de vouloir réussir sur le plan sentimental. Alors est-ce des souffrances antérieures que vous avez vécues? Vous avez dépassé cela. Maintenant vous êtes prêt à repartir avec cette analyse de vos souffrances, cette expérience que vous avez vécue, à vous libérer de votre état aussi émotionnel, de votre ego, de ce mental qui vous perturbe, pour vous libérer, pour maintenant être dans une action fécondante. Vous voulez vous donner la liberté d'aimer avec ce 5 de coupe. Ce 5 de coupe, c'est l'amour de la liberté, c'est l'amour dans l'amour, la liberté dans l'amour. Vous voyez, on est dans l'idée que maintenant vous avez dépassé les souffrances, vous avez mené des combats, vous avez réussi cette transition de conscience en vous-même et vous avez développé une autre analyse peut-être sur la personne à laquelle vous pensez, sur simplement peut-être votre vie amoureuse. Et là on est dans une certaine révélation, mais là il y a une idée aussi que vous avez vraiment une grande volonté, presque plus forte que les sentiments. Vous voulez réussir votre relation amoureuse et c'est une relation, c'est une relation nouvelle après peut-être des difficultés amoureuses dans votre vie, des expériences douloureuses, des souffrances importantes. Maintenant vous allez être dans une nouvelle relation. Et regardez les coupes qui sont là, qui vous sont tendues. Ces coupes, peut-être que vous ne voyez pas encore, mais vous allez entrer dans une relation satisfaisante. Pourquoi? Parce que maintenant, vous êtes dans une certaine protection et vous avez des rapports qui sont clairs, qui sont sains. Des rapports amoureux qui sont simplement des rapports humains. Il n'y aura plus de conflits, vous avez dépassé les conflits, vous passez à autre chose. Maintenant, vous voulez trouver la liberté dans l'amour. C'est vraiment extraordinaire, c'est un jeu peut-être un peu compliqué, mais vous avez décidé de reprendre ou de prendre votre revanche sur les difficultés. Et maintenant, eh bien, c'est l'amour, votre revanche. C'est les coupes de l'amour que vous allez recevoir. Bravo Balance, merci infiniment de votre enthousiasme dans ce tirage pour sortir de ces difficultés. Je vous laisse avec Cœur Désir dans la quête de l'amour et surtout dans la vraie histoire de Valentin. Merci, à très bientôt Balance. Cœur Désir. Dans un temps qui n'appartient qu'à lui, Cœur fut un jour enlevé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Cœur partit à sa recherche avec Désir son maître. Désir était chevaleresque, sur son coursier blanc il voulait guerroyer pour aider Cœur ailé. D'un destin banal de tout cœur épris, Cœur et Désir allaient faire de leur quête d'amour une épopée commune à chacun et à chacune, peut-être est-ce la tienne. Les pas de Cœur et de Désir les menèrent très vite dans un petit pays que l'on ne nommait pas. Pays ensoleillé où les vents nombreux criaient et murmuraient aux oreilles des fous la voix empruntée à leur cœur épris d'amour.
Cœur et désir furent vite conduits dans la vallée d'un fleuve impétueux par un cri froid et sec que l'on nommait Mistral. Tout près d'une colline, Espérance attendait, impatiente, devant une haie de cyprès qui courbèrent leurs têtes pour former un dé qui les mirent à l'abri du vent qui hurlait en rafales. Mes rivales les avaient devancés. Espérance fut déçue, mais cœur confiant, craignant de se perdre 2 fois, s'esquiva à l'écart, arrêté par Désir qui retint son coursier. Désir entra en lice tel un chevalier preux qui doit venger l'offense dans l'habit blanc de pureté de l'âme, comme unique armure pour cœur renoncement dans sa cuirasse noire. L'affrontement terrible laissa Désir blessé, mais toutefois vainqueur. Rivadater ne se releva pas, sachant que cœur sincère doit sans faute gagner. Cœur et Désir reprirent le chemin conduit par Lombarde suivi de Bise. Perdus dans la tempête, Cœur et Désir égarèrent un temps leurs pas. Guidés par Désir cependant, Cœur perdu semblait être un fantôme qui n'a peur que de lui. Des montagnes immenses, qu'aucun homme, tant humain qu'il puisse être, n'avait jamais franchies, les stoppèrent bientôt dans un vent sec et tiède, aidés de fortes pluies qui giflaient leurs visages. Cœur perdu enfonça sa calotte de feutre sur sa tête penchée et Désir rabattit son homme ruisselant. Il était bien tard, la journée finissait et le soleil donnait ses derniers rayons. Quand, entre chien et loup, une lumière soudaine, venue tout droit du ciel, leur désigna une pierre dressée. Désir entraîna Cœur jusqu'à elle pour se parer des vents qui criaient si fort que l'on n'entendait rien. La nuit fut longue pour Cœur à nouveau enlevé, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Mais un matin radieux fit vite s'éloigner des images mauvaises, éclairant d'un soleil généreux quelques mots sur la pierre qui parlait d'amour. Cœur confiant entraîna Désir dans sa quête en le devançant, disant que les vents étaient tous leurs amis. Le vent entendit l'appel et modéra ses ardeurs pour les emporter en douceur vers Ponant l'inconnu. Mais à l'espoir naïf de Cœur confiant succéda l'abandon quand, dans un souffle léger, ce nouvel ami leur donna une rencontre étrange. Dans un antre de douleur se tenait jalousie. Cœur tristesse ne pouvait l'affronter, Désir doutait de lui. Tous deux se jaugèrent longuement pour savoir qui pourrait être vainqueur dans ce tournoi de frères. L'obstacle était bien grand, plus que les hautes montagnes et les vents réunis. Cœur tristesse s'appartenait comme un refuge ultime et Désir, quant à lui, voulait homme-animal marquer son territoire. Instinct de survie quand on doute de tout, que seule une douleur fait que l'on est vivant. L'antre barrait la route et si petit qu'il fut, il grandissait très vite entre Cœur et Désir. Jalousie les tenait dos à dos comme griffons affrontés venus de contrées fantastiques, mi-aigle et mi-lion qui gardaient la prison construite par eux-mêmes dans un dégoût si grand pour Cœur qui regrettait que Désir fût vivant. Cependant, lorsque l'on n'entend plus rien, qu'un désert sans frontières a bien plus d'eau que vous, une gifle salutaire vient à votre secours. C'est Grec qui est venu les faisant se tourner en une volte-face. Puis la neige est tombée, rouscaillant en silence pour les réconcilier. Mais tout était à faire, car bien vite Cœur souci prit le pas sur Désir en offensant l'amour. Pour Désir, il était l'heure de reprendre la route. Mais quelle devait-elle être, quand Cœur souci multipliait les doutes et les voies sans issue? C'est encore un vent appelé Sirocco qui est venu de terre lointaine, endurant et solide, pour avoir traversé sans faillir une mer dont d'aucuns disaient qu'elle lui appartenait. Sa rudesse fit fondre en un clin d'œil la neige qui couvrait comme une chape lourde les épaules de Cœur et de Désir, en repoussant la saison où la terre repose. La nature se changea en couleur flamboyante du rouge de la passion et Cœur vaillant partit à sa conquête avec Désir ardent. Arrivés aux portes d'une citadelle cernée de hautes murailles, Cœur et Désir s'informèrent auprès de quelques âmes errantes pour savoir qui tenait le bastion. Personne ne répondit. Personne sauf une jeune enfant qui leur dit ce qui suit. C'est un mal terrible qui lèche et qui dévore. Il retient prisonnières nos mères et nos sœurs.
Il n'en fallait pas davantage à Cœur Vaillant pour prendre la vie blonde de Désir et le haut, mais aussi son coursier. Deux en un réunis, ils sapèrent la muraille et effondrèrent les murs aidés par tous les vents, de Mistral à Bise, de Lombarde à Levant, de Ponant à Grec, et avec Sirocco, ils envoyèrent le mal et ses sujets nombreux brûlés dans les enfers d'où l'on ne revient pas. Désir s'éloigna sans mot dire, laissant toute sa place à Cœur Vaillant, qui ouvrit les portes aux malheureux, qui vivaient hors des murs avant de libérer leur mère et leur sœur, et puis, dans une geôle sombre, allongé sur le sol, il découvrit son cœur. Cœur Vaillant construisit un écrin pour son cœur, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve, afin de le garder libre à tout jamais. Les habitants appelèrent cette ville Valence en l'honneur de leur libérateur et valentinois ils furent. Puis ils ajoutèrent un saint à leur calendrier en souvenir de lui. C'est ainsi que lorsque l'amour s'arrête sur un cœur et que se réveille la terre prête à recevoir, un saint dit Valentin, à Cœur Vaillant pour tous.